Lelo panyasa voice box pamene makhatu kambirana nkhani zilistatu zokhudza ndale kansidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi tafuna tikubweretsereni mawu a bambo Charles Benlongwe amene ndithu anapangidwa record dzulo pa 7 October 2024. Iwo amakamaka akulankhula ndi chipani cha Democratic Progressive Party DPP komanso mtsogoleri wa chipanichi amene soni mtsogoleri wakale wa dziko lino olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika. Nde a Benlongwe mukucheza kwawo lero akuti yayi iwowa ndithu akudenetsa kuti a Professor Arthur Peter Mutharika sadzalamuliranso dziko lino chifukwa kuti a Peter Mutharika ndi munthu amene sakhululuka ndipo amadana ndi anthu ambiri kuno ku Malawi. Mwachitsanzo akuti kumulako walo omwe kumene kunafika ndithu olemekezeka a Timothy Ntambo a Peter Mutharika mmene apereka moni kwa Timothy Ntambo akuti ndithu a Peter Mutharika anali atayang'ana kumbali zimene zikuonetsa kuti mkuluyu adakalibe ndi mkwiyo chifukwa kuti Timothy Ntambo ndi amene nthawi imeneja adathandizira kuti ndithu Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP chituluke mboma. Ndete ndikhale limodzi pano panyasa voice box kuti vuli a Benlongwe akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo mwachizolowezi tupemphani na Malawi kuti muyike ma comments in the comment section below kuti nkhani imeneyi maganizo anu ndota. Ndete ndikhale limodzi pano panyasa voice box. Tikulandireni okondedwa omvera lero lino pa 7 of October 2024, and it happens to be on Monday, while my time says 45 minutes after 19 hours, which is 7:45 chigawo chimene chakumadzulo, ndipo mubwalo limeneli mulindine Charles Benlongwe. Msabata imeneyi kwachitika zinthu ko basi kwachitika misonkhano msonkhano wachani wa MCP kwa Ngona tauna fans osati anthu ya koma fans sea of people. Tikamati sea of people ndekuti kunabwera kumaloko kunali anthu tauna sea of people. Ife tikunyadira mbali yathu kuti azikuyenda ko basi. Sindikudziwa kuna kuti kadeti kumene aliko akumva bwanji mkatimo. Chifukwa mapropaganda ose aja situzoti panopo abwerano sopano ndititi. Chifazi kuoneka kuti mapropaganda aja sopano alibe value, alibe mphamvu, anthu chilungamo achidziwa. Ndiye ntchito ilipo tinene zona zime kuti ntchito ilipo. Tinaonanso a president athu akukalandiridwa ku airport mene ankabwera Saturday komanso ku area 18 ndithu zikuoneka kuna kuti zikuyenda zili bwino kwambiri. Madzano ndifuna ndithokoze anthu apa Central Region chifukwa chozipereka kwambiri makamaka pa nkhani ya ulimi. Kulima kwambiri taona ni lero anzathu ku Tyolo akulandira chimanga chifukwa cha ulimi umene ukuchitika pa Central Region. Tenti alimbikiseni anzathu aku Tyolo, anzathu aku Mulanje kunena kuti asamango dalira zokha zomalandira aziayi azili manso. Mukuona chimanga chimene alandira chija suti chikuchokera maiko akunja kuti Dr. Lazarus Makathe Jagwera kapena boma lathu la Malawi lakagula chimanga dziko lina lake kapena pali matraki amene akuyenda kuchoka dziko enobwesa chimanga dziko lino. Chimanga chake ndi chomwe chalimidwa mu dziko momwe muno chikukagawidwa ku Tyolo. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuna kuti madera amenewa ndi kumene kukuzuka anthu omanyoza president. Ndimana kuti ndziko muno muli njala, iyayi apapa tenti nene ni chilungamo. Mdziko muno kuli njala inde, kumene kuli madera amene kuli njala tiyerekeze nkhotakota kunagwa chimvula chimene chinakokolola minda ya anthu. Chinakokolola minda ya anthu ambirimbiri kumene koko tikamati kuli njala. Zikumveka kwambiri, zikumveka ndithu. Tikamati kuli njala zikumveka, zimamveka bwino. Tikamati kunkhotakota kuli njala ndizoona zimenezo. Chifukwa kunali chimvula chimene ife tindachiona chinakokolola ngakhale kukafika kuchani ku Irovo manyumba ma filling station ija kupeza kuti ili madzi kumene kwakamati njala ndizoona. Kuli madera ena kumene mvula sidagwe kumene kwakamati njala ndizoona. Kuli madera ena kumene anthu adazolowera kungolandira zaulere. Abale tatiye tiphunzireni kugwira ntchito mene tikunenera pano ena kupanga ulimi wanthirira.
umene boma la Malawi motsogozedwa ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera akulimbikitsa mmene tikunenera pano ena akolola pompanopo akhala kukolola chimanga mwayiona imeneyo anthu akhala kukolola chimanga pomwe pano pamene ena amangokhala kudikirira kuti ati zisankho za 2025 zisankho za 2025 tikavotere DPP zisankho za 25 kungokhala phwafu basi kumanamizidwa ndi achina Ntanyiwa achina Boni Kalindo amene swangozikolakola atatukwana boma pa Facebook kunyoza Achakwera kunyoza china Richard Chimwendo Banda agwesa ndege uchikangawa kwafusa za Facebook page anaikana kuti Facebook page imene si page yanga kuikana lero aivomereza kuti Facebook page ija ndi yawo kuivomereza mwayiona imene Facebook page imene ndi yanga imene kuivomereza lero anthu mukusokonezedwa ndi mabodza anthu akukusokoneza amene akusokoneza ndi mabodza akanena bodza lero mawa alikane abwerese china chimene chimapanga contradict chimene chimatsusanso mwayiona imeneyo ndikumakhala kumalephera kugwira ntchito tiye ntigwire ntchito ine Benongwe pano ndilitu kunyanja pano ine ndili kunyanja mwina mukumva mazi ndili kunyanja pano kugwira ntchito kuti tizipeza zimene tingathe kuzipeza kuonesesa kuti maboti athu alowa madzimu anyamata alowa madzimu abwereko ndi usipa akabwera ndi usipa tigulise usipa ndramazo tikagule chimanga tizidya kugwira ntchito mwayiona imeneyo sitiyendera za zipani kuti azipani akuti achipani tikaende kuchipani iya ikoma tikapange mwakuti hayi kugwira ntchito tikatero choncho kumalima tikapeza kandama kulimisa kuzala chinangwa chambiri ko basi mwayiona amene kuthesa njala osati kuti kumangokhala basi akuti iya zaulere sizikubwera nde Achakwera akubweresani chimanga chaulere kukubweresani fertilizer limbwe nde muyankhulaso china chani ndiafunsa Boni Kalindo ufa kugawa ufa ma 50 kg ufa kugawa anthu azidya maufa amene lero muyankhula kuti chani mubwera ndi propaganda yotani poti lero Achakwera abwera ndi chakudya ku territory yanu konko kumene manamiza anthuko abweresa zakudya kumene kumubwera ndi yotani sopano mwayiona imeneyo zandisangalasa kwambiri kumulakho alomwe lero kuona Professor Arthur Peter Mutharika akumpereka moni kwa Timothy Ntambwe atangana kumbali alibe nayi ntchito ine nthawi zina zake zimandipweteka kwambiri pena ndimankhula ngati chipongwe koma zimandiwawa anthu akwathu kumpoto kuno kodi vuto lathu ndi chani azibale anga kumpoto kuno vuto lathu ndi chani ndidyera kapena dyeratu lativuta kwambiri a Dr. Lazarus Makathi Chakwera anatenga Timothy Ntambwe kuwapasa unduna osati kuwapasa ugavanala wa chipani yayi koma kuwapasa unduna kukhala nduna anali du weni munthu amene akanayanjanisa dziko lino kuliyanjanisa kuti Amalawi ayanjane alomwe atonga atumbuka achewa tonse tikhale anthu amodzi ayawo tikhale amodzi anali Timothy Ntambwe Achakwera anabasa udindo umene kuti awawa ayanjanisa Malawi koma kuti anangokhala ndikumangochita demand mabiliyoni ku parliament atufuna 5 billion kungoyanjanisa Malawi tufuna 5 billion ba tufuna ma 12 billion ba ma 12 billion kungoyanjanisa Malawi mabiliyoni mbwe kumapatsidwa lero ndi awo mwayiona akusowa kopita kusowa kolowera Enoch Chihana chipani chawo anachiyamba bwino kunena zona tenti zivomereza ndi zinasi anachiyamba bwino chipani kuchiyamba bwino kuchizutsa bwino chipani cha Ford cheja ife kumaona kuti akomatu munthu uyu pena pake olotukumutsutsa komano chipani wachitenga bwino basi ukachitenga chipani chija kukachika mmatope koma guys ifeyo pena pake tikufunika kuganiza bwino ndithu tikuyenera kumaganiza bwino guys kumaganiza bwino pena pake ndimati taziganiza nkoni ngati mene ndimaganizene Charles Ben Longwe ine game ndimayionera patali tu
kuiona kuti apa ndikapitiriza kupanga izi ndiwonongeka chifukwa amene ndikulimbana nawo ndipeze kuti ndikulimbana ndi Mulungu. Mwayiona ameneyo kumakhala pa social media ndikumayamikira Chakwera natukwanidwa kutukwanidwa osati masewera osati zipani za UDF ananditukwana. Mwayiona unditukwana zankablo makhanga kuti ineyo kachitsiru kenaka ake komano after some time kukapeza kuti anthu ayamba kusamuka kuzipani zija kumakalowa MCP. Lero ndi athokoze a Dr. Tupere Muluzi ponena momveka bwino kuti osazakhala mu nkhwapa ya DPP. Ndakhala ndikuyankhula nthawi ndi nthawi kuna kuti a DPP wakupangani zipongwe zochuluka. Kodi ubale umene akufuna DPP ndi UDF afuna ubale wa mtundu wanji? A Dr. Bakiri Muluzi anapanga ubale ndi ndani awa Profesa Malemu Bingwa Mutharika. Kati ziti mzimu ause mwamtendere kati ziti chane kaya zimasowa zomanena koma poti tidazolowera tizingoti mzimu ause mwamtendere. Adapanga ubale ndi Malemu Profesa Bingwa Mutharika ndikuayika patsogolo kwasiya china Brown mpinganjira aja uko ndikuatenga awawa kwaika patsogolo from nowhere. A Bingwa Mutharika kukhala mpakana andani a Dr. Bakiri Muluzi kuzikhwefula kuti ningokhala chair basi kanali chair wachani kaya koma ningokhala chair kuatenga Bingu kwaika patsogolo kungolowa mboma kwaukira kuja kona kuti kumadabwanso kuti koma abale nziko muno mulide anthu osiyana kuukiridwa andani awa a Dr. Bakiri Muluzi kenako kuamanga zaka zonsezi mpaka na muntu kumwalira muntu kana mwalira 2012 imene mzawu ali chimangidwire kumanga nzawu pa zifukwa za ndale mpaka kumwalira nzawu asada mmasule mpaka kukalowa manda. Akuluakulu zimene ndikuyankhula zinthu zazikulu kwambiri ndifuna ndikuwuzeni kunja kuno kuli Mulungu. Nzako wakutenga ndikukuyika pamwamba anthu ndikukuona zinako linali losawerengedwa ndiwe profesa koma umayendesa maminibus mtown Abakiri kukutola ndikukutenga zinako lija ndikulika pamwamba anthu ndikudziwa kuti kudziko kuno kuli Bingwa Mutharika ndi profesa amene ndi president. Koma kukamutembenukira Dr. Bakiri Muluzi uja ndikumanga Bakiri Muluzi ndikusowa ntendere Bakiri Muluzi nziko muno ngati sanakhale ko president kukhala kachitsiru nziko muno. Mayona ameneyo mpaka muntu kumwalira nzake osammasula mpaka kumwalira mpaka kuyikidwa mpaka kundata osammasula nzache osakhulukanso asakhaleso akupupa nziko muno Mwaiona ameneyo zokuti akuluakulu ndi ndambo mozimira moto anathamanga kwambiri lero ali kuti a Dr. Bakiri Muluzi lero ali kuti awali ku Blantyre yawo. Ndifuna ndikuwuzeni ziko ili siloseweresa anthu ena akakwasunga ndi moyo kuti afike lero kuti aone zazikulu zimene Mulungu amachita. Ndikamaona Profesa Arthur Peter Mutharika mmene anathotholera kuthotola kaya tiziti mmene amathotoledwera malubino nziko muno iwo ali president osachitapo kanthu kwateteza malubino pano zikutheka bwanji kuti malubino akutetezedwa anthu kumaphedwa nziko muno ena kumapopedwa magazi ana mapopa achani kuphedwa china njaunju achina lule ndani anthu ambirimbiri kumaphedwa nziko munomo alidu Mulungu akuwasungatu ndi cholinga amene waone kumati namiza zakubweresani Singapore tizabweresa Singapore. Mulungu akumusunga Profesa Arthur Peter Mutharika ndi cholinga aone akhale ngati Simeoni kuti mpaka naone Yesu atabadwa azipita bwino Yesu atabadwa ndeza Profesa Arthur Peter Mutharika. Mulungu asunga kuti aone mmene anzawo akuyendesera dziko.
olo aziphuphaphupha koma mulungu akwasunga kuti aone, angoona kuti anzawo akuyendesa bwanji dziko. Lero ndiyankhule motere, Profesa Arthur Peter Mutharika dziko lake ndilomwe lino malubino amafa m'boma lanu lija, dziko lake ndilomwe lino limene malubino akupeza mtendere kumayendayenda kumakwera mabindi basi kumapita kumene akufuna. Kulizi dziko lake ndilomwe lino palibe akuphedwera mundende ndi maironi, ayi dziko lake ndilomwe lino. Mwayiona ameneyo, dziko lake ndilomwe lino limene malamulira lija, dziko lake ndili. Mukamanena kuti dziko muno mulibe chitetezo, tumakudabwanitu tikumakudabwani kuti dziko muno mulibe chitetezo bwanji. Chitetezo mukufuna iniyo ndi chitetezo cha mtundu wanji. Munalephera kuteteza malubino, munalephera kuteteza china Nchaunju, munalephera kuteteza china Robert Chasowa, munalephera kuteteza anthu 21 amene munawapha kuchanuku kumzuzu, munalephera kuteteza miyosiyana. Lero mukanene kuti mulibe chitetezo mdziko muonetu zimene zikuchitika pano. Mulungu wakusungani ndi moyo ndi cholinga chokuti muone kuti dziko amayendetsa bwanji. Lero muli kumulakwa lomwe munthu osakhuluka ngati iwe, ineyo dziko lino sinaone ya. Munthu inde umatha kukwiya koma pena pako umatha kusangaso li pagulu, uzisangalase kuti mwina uchite khava anthu asaone mkhalidwe lako, koma kupita kumulakwa lomwe kuja ena osamapasa moni, ena kumapasa moni kuyangana kumbali chonje. Tsogolera ameneyo ife sifuna usogoleri ngati umeneyo. Ndifuna ndikuuzeni dziko linolo sili kufuna usogoleri ngati wanu Profesa. Anthu asamakunamizeni kuti yayi 2025 muzakhala president, muzakhale president ndi chikhalidwe chake chimenecho. Chikhalidwe chake chimenecho. Mwana Timothy Ntamboyo kuzichepetsa Timothy Ntambo, kuzichepetsa down to the ground. Ife tikumunena pano koma kuzichepetsa kukhala kachitsiru kena kake. Mwayiona kubwera kwa inuyo, kubwera kuzakhananu pamulakwa lomwe pa. Sanabwereko Timothy Ntambo kumulakwa lomwe ndikoyamba, the first time in his history. Koma kulephera kumpasa moni mwana, kukanika kumpatsa moni, kukanika chifukwa cha mtima chosakha. Mupitanso chimodzimodzi ngati akulu anu achi osakhuluka. Mupita chimodzimodzi osakhuluka. Nde ubwino wake tu kumwamba kulibeko kulowa munthu osakhuluka ngati inu kulibe. Chifolo Bible limana kuti mutikhulukire ife machimo athu monga mene timakhulukira mangawa athu. Inu munthu osakhuluka kumwamba kulibe kulowa. Kulibeko, Bible lili clear. Mwayiona ameneyo kuti muonese chisanzo chabwino kuti ndinu madala, munthu wa zaka ka 87 mutamangira 89 zisankho zisadachitike. Muzichepese, mukhale munthu wokonda wina aliyense. Taoneni achakweraji. Achina Redson Mulo aja anali anthu oti angamakondedwe. Mademo amapanga dziko muno aja kumayankhula kuti mungalowe munsika wa ujenu mja ukati kwacha tione kuti mmene mujangatuka amayankhula zimene zati aja kuyenda ndi achakweracha dziko lake lomweli. Mwayiona achina Danlu amayimba nyimbo za mwano za chipongwe awa kuyenda ndi achakwera. Mwayiona munalephera kukhulukira Ken Nsonda, munalephera kukambirana ndi Kondwana Nkhuma, munalephera kukambirana ndi anthu osiyana ku chipani chanuko. Ndikumanena kuti mufuna kukhala mtsogoleri wa dziko. Musogolera ndani adani anu? Muzakhale mtsogoleri mdziko muno muzasogolera mondani? Amene muzasogolera ino munali mtsogoleri mdziko muno, munakanika munadana ndi anthu akumpoto Northern Region yonse, munadana nayo yonse Northern Region. Ndiye mukuti mukhale mtsogoleri, muzasogolera mondani mdziko. Utsogoleri wanuwo mukuti muzasogolera Malawi ache wambali yake iti. Ine ndikati ndifunse pano ADPP mkamati Profesa imweyo 2025 azasogolera mbali yache iti ya dziko la Malawi imene azasogolere Profesa. Ine Benongwe ndifunse Profesa azasogolera mbali yake iti ya dziko la Malawi.
chifukwa ikuoneka kuti 3/4 ya Malawi ndziko muno ndi adani ache ndipo munthu yusakhululuka. Tinaonera pa Ken Sonda pa Kondwani Nankhumwa ndi anthu ena ndi ena mwaiona. Apa tikuonera pa Timothy Ntambo, tinaonera pa anthu akumpoto kuno. Osakonda anthu akumpoto ayi, koma kumafuna voti yawo kumaifuna. Zili ngati munthu amene amapemphera kumasala kudya ndikumana kuti I bind you Satan, I bind you, you know, oh demons, I bind you. Satana ndi oyipa kwambiri, ndikukumanga, ndikukaniza, ulibe gawo, ulibe ulamuliro. Uchoke pa moyo wanga nyumba, koma zinthu zako zokha uzisiye, zimezo ndi uzifuna. Akristo amenewo ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika omukana Satana kumakana ziwanda koma zache za Satanazo, kumana kuti ukamachoka panopo pamene ndikupanga bind pano, uchoke pano Satana, sindikufuna koma zako zokha uzisiye pano. Nde Professor Arthur Peter Mutharika. Kumanyoza anthu aku Northern Region, koma kumati mene ndikunyozani mkoma voti yanu yokha ndikuifuna ikhale ndine, koma inu ndi agalu, anthu osamika, singakupaseni zitukuko, koma voti yanu yokhayo tikuifuna. Ndifa chakene ndimayankhula zinthu motsutsana ndi mtundu wanga. Anthu akamana kuti Benlongwe amadana ndi alomwe, ine mtundu wanga sinimaunyoza, sinimauyankhula. Achina Timothy Ntambo, achina Enoki Chihana ndi mtundu wandani. Mtundu wanga kayako sinimatsutsa, ine sintengatu mbalitu. Ndimayankhula pakatikati kwipi, sinditengeraso kuti ati awandi akuti ayi. Manimva? Mumatifuna anthu akumpoto pa voti koma mmadana nafe, nde mufuna muzakhale sogoleri wa mbali yacheti ya dziko. Achewa pa Central Region mati anyawu. Anyawu awo anyawu, anyawu awo anyawu, kwanyoza anyawu lero. Anyawu aja ndi amene akulima, akalima nyawu idzija zikalima, chimangacho ndi chimene chakwera kukugawirani kuthyoloko. Mwayiona imeneyo? Inu kukhala kwanu munalephera kumangako nyumba kuti muzikhala, kulibeko nyumba yanu kuthyolo ayi, kulibe. Simunamangeko nyumba nta. Kuthyolo kulibe nyumba yanu, kuchirazu kulibe yanu, kumulanje kulibe yanu nyumba, munakamanga kwa ini yache kumangochi. Mwayiona imeneyo? Munakamanga yanu kumangochi, nyumba. Mukuona pamene? Ndi president yekhayo nziko muno, ziko la Malawi lino, amene sadamange nyumba kwawo. Ndinu ya Professor. Malo momanga nyumba kwanu kuja, kukhala kumene kuja, ndi kumaoneka kuti a president athu amene ndi a Professor Arthur Peter Mutharika, amene analamulira dziko tikukhala nawo konkuno kumulanje kapena nyumba mulibe kuthyolo. Olo tsiku lokuti ndikupita kuthyolo, ndikukakhala kuthyolo, ayi mulibe, kulibeko kokhala nyumba mulibe. Mangu agwirisa ntchito anthu aja ngati akapolo azikagenda convoy ya president. Wow! Azipita azikagenda convoy ya president. Pitani kwatenga mulole ngati mwanyamula nkumba kapena mbuzi, tiyeni muzikagenda convoy ya president kuchikwawa. Kwatenga kuthyolo basi. Ntchito yake ndimene. Tindisonkhano kumzuzu, tiyeni kwerani zima trucks, tiyeni tizipita kumzuzu, mukati pase molalo kumzuzu. Basi ndizimene mmatengera anthu akuthyolo. Kulibeko chanu kuthyolo, chimene chiliko ndimanda basi ndata ichi. Chimene chiliko kulibeko chanu kuthyolo. Zokuti ndi kwanu timangomva kuti kwanu ndi kuthyolo. Muzi wandani sitidziwa kuti kwanuko muzi wandani achifwa olo ndata ija ndimaloti munachita kugula kakulanda. Aini acheso timamva nthawi zina zake amatha kupanga matukutuku kumafuna malo acha. Munakamanga kumangochi. Ndikumasokoneza amangochi kumene kucha. Ayawa ni akakuzikhalira mwamtendere kumabweresera division kumangochiko. Msogoleri wantundu wanji omachita divide anthu kumachita. Taona ni achakwera amene mukanakhala inuyo a Professor. Mukanagawa chimanga ku Central Region. Mukanagawa chimanga ku Southern Region, ku Ujeni kuchani ku Northern Region. Mungagaweko chimanga ino. Mmene makhalira ndi udani ndi anthu kudana nawo, mtima wankhwizi osakhuluka kudana nawo.
mungatenge chimanga kukapasa taonani Achakwera zimene akuchitasi ngati kuli anthu onyoza ndi atholo Phalombe Mulanje amene amanyoza kunyoza utsogoleri umene tinawo m'dziko muno koma tamuoneni Chakwera zimene akuchita akutenga chakudya kukapasa ndiye ndikupaseni verse yachi verse yake tu ili kwa Roma chapter chake cha 12 verse yake 18 ndinena kwa inu akumva kondanani nawo adani anu akamva njala adyetseni akamva ludzu amwetseni ndi zimene akupanga Chakweratu inu mukumunyoza yakukudyetsani mukumunyoza yakumwetsani ndimene zilili ndiye munthu wakutholowo ukhale ndi nzeru chifukwa zimene akuchita Chakwera kutholoko olo profesa ali mboma sanachitepo zimene akupanga Chakwera kugawa kwa chakudya ambira kumeneko zimene awa profesa mati profesa kaya Arthur Peter wa Muntalika kaya Peter wake wakutiko ka Bible kandi kunja kwa chikudo cha Bible Peter sadachitepo zimene zikwa inu anthu akutholo mango bwebweta pa bwebwe palibepo chimene akuchita lero Achakwera mumanyoza ndi amene akutenga chakudya tikagawire anthu tikagawire kumanga dziko kuti dziko likhale limodzi ndumati ayachoka amene achoka akachoka kudyetsani ndani kumeko nkuluma chala chimene chikukudyetsa mayiona ameneyo ine ndipemphere Mulungu apasa Chakwera zaka zochuluka kuti azaone zipaso zawo akamaliza 10 years yawo 2030 akulamulira dziko lino azakhale pansi ndikumaona zinthu zimene azichita m'dziko muno azizaona anthu akuyamikira ntchito za Chakwera misewu ndimene akumanga taona nsewu kudedza uku akumanga nsewu kudedza kukonza bwinobwino kudedzaku tikuona kuna kuti Lakeshore Road ayamba ikumangidwa ndiye mtsogoleri ameneyo mayiona ndiye mtsogoleri ameneyo inuyo mulilongwe muja munangomanga nsewu osadziwika bwinobwino kuchoka kuchani uku kuchoka ku city center kukafika pa chani pa area 18 pa makumana pa chani pa Bwandiropa koma zaka zonse 5 sewu kumene muna uyambira kuyamba mati mukumanga Singapore manena ija ndi manager mudamanga mbaji zokuti zathapo so Achakwera achotsapo afuta amangapo zina ndifuna ndikuuzeni kuna kuti utsogoleri si chinthu chamasewera sichifuna ana iyayi chifukwa pali anthu ena akulu koma ali ana ang'ono osakhwima pa mchombo nde profesa kumaoneka wankulu nkhalamba koma mkati mukantimako ndikakang'ono kwambiri kulephera kukhululukira anzanu amene akunena kuti iye pepani tiye tigwireni ntchito limodzi kumalephera kuwakhululukira ndikumana kuti muzakhala mtsogoleri wake wa dziko lake liti anthu ake amene muzasogolerenu ndi ati ine ndithokoze Dr. Lazarus Makathi Chakwera pa ntchito imene akugwira m'dziko muno ndithokoze chifukwa cha zituko zimene zikuchitika m'dziko muno ndithokozenso chifukwa cha chakudya chimene akupereka kwa wina aliyense mosayang'ana nkhope kuti akundinyoza ndi ndani amene akundiyankhulira zipongwe ndi ndani umenewu ndiye utsogoleri umene tikufuna m'dziko muno tisamakhale m'dziko muno kumaopsezana kumapangirana maopa ndilekeze mwepo mnali ndine Charles Benlongwe ndikubweranso usiku pano ya ma 12 ija ndiyambiranso ma 12 muja ndiyambiranso yo mabwera ma 12 2 ya ma 12 2 ndizibweranso ya ma 6 mamawa ndizibweranso ndi ma 6 mamawa ndili pano tufuna kuphwanya pano tufuna maphang'ombe alume pano etu munali ndine Ben Longwe mukhale ndi usiku opambana zikomo.